Hár thaimor mazé Allar taarif goríba. Astagfirullah. Hoódde hoiyum, ekkán hóraf gail fúinni, ekkán bura hotá fúinni, yián hoilé astagfirullah. Tuáñra zano no, iín usage no zano kintu. Auzubillah. Auzubillah hoódde cótanor abas fúinno dóri ki foriba? Auzubillah. Honó ekkán ham cúru goríbar agottú ki foriba? Auzubillah foriba. Jazakallah. Jazakallah hoódde hoiyum, gratitude. Honó uggwá maincé tuáñrare honó ekkán ciz diyé, tuáñrattú wapes ki hoó foribo? Jazakallah. Jazakallah, tuáñrattú gratitude zahér gora foribo, jazakallah hoiyóre. Yar baade last, alhamdulillah. Alhamdulillah, bála laiggé, gom laiggé, ze honó thaimor mazé kúcir hóbor fúinno, en laiggé, on laiggé, ki foriba? Alhamdulillah. Hámica word iínore nizor zubanor mazé 24 hours, tuáñrar zubanor de ekkán behétorin ham goríbo de. Hámica use goríba na.